Cet arbre, son frémissement, forêt sombre, appel de cris, mange le cœur obscur de la nuit. Vinaigre et lait, le ciel, la mer, la masse épaisse du firmament, tout conspire à ce tremblement qui gîte au cœur de l'ombre. Un cœur qui crève un astre dur, qui se déroule et fuse au ciel, le ciel limpide qui se fend à l'appel du soleil sonnant. Font le même bruit, font le même bruit, font le même bruit que la nuit. Les promontoires saignent à la route. Dans le vide des cassures, dans le souffle des plumes, des gémissements, des glissements aimantés à tes yeux d'eau, dans d'autres yeux d'ombre. Ces rôdes usent nos nerfs dans la lande, retenant soudainement le secret à insulter. La nuit opère dans les outres des draps gonflés, où la nuit entière respire, le poète sent ses cheveux grandir et se multiplier. Sur tous les comptoirs de la terre montent des vers déracinés, le poète sent sa pensée et son sexe l'abandonner, car ici, la vie est en cause. Et le ventre de la pensée, les bouteilles heurtent les crânes de l'aérienne assemblée, le verbe pousse du sommeil comme une fleur ou comme un verre plein de formes et de fumée. Le verre et le ventre se heurtent, la vie est claire dans les crânes vitrifiés, des vitres sans reflet, des lointains dans les sommeils, dans les mains qui creusent sans cesse ce sable. L'homme de pierre dans l'écume, l'homme de cristal habite les instants de ce ciel brisé, de ciel d'instants remués au promontoire de tes nerfs, lové de tant de promesses. L'aéropage ardent des poètes s'assemble autour du tapis vert. Le vide tourne, le vide tourne, le vide tourne, le vide tourne. La vie traverse la pensée du poète aux cheveux épais. Dans la rue, rien qu'une fenêtre, les cartes aux cheveux épais, les cartes aux cheveux épais. Dans la rue, rien qu'une fenêtre, les cartes battent dans la fenêtre. La femme au sexe met son ventre en délibéré. À présent, ce qui va dans le ciel de nos pieds. Lieu mouvant, l'énergie de transparence, l'absence de la lumière dans les aspérités, les dévalements. Et tu vois ce qui chavire au brisant des nuits sans vitres de son où virent les astres, verres où cuisent les cerveaux, le ciel fourmillant d'impudeur dévore la nudité des astres, un lait bizarre et véhément fourmille au fond du firmament, un escargot monte et dérange la placidité de nuages, délices et rage, le ciel entier lance sur nous comme un nuage, un tourbillon d'ailes sauvages, torrentiel d'obscénité. Ton crâne est une rose, un flux noir, une liqueur de pâleur, un égarement, ce qui prélude à l'effort qui trouble l'étendue sauvage de ton nom, ce triangle d'eau qui a soif, cette route sans écriture, madame, est le signe de vos matures sur cette mer où je me noie. Les messages de vos cheveux, le coup de fusil de vos lèvres, cet orage qui m'enlève dans le sillage de vos yeux, cette ombre enfin sur le rivage où la vie fait trêve et le vent et l'horrible piétinement de la foule sur mon passage. Quand je lève les yeux vers vous, on dirait que le monde tremble et les feux de l'amour ressemblent aux caresses de votre époux. On dirait des reflets d'orage dans un puits, des miroirs livrés à de mouvants retraits d'ailes. On dirait la force sur les contours, la puissance nue de la parole dans le fer des infinités.
Lorsqu'un nuage brûle le lointain de l'air, on dirait le point de la spirale nue des vacuités qui nous rassemblent dans le feu des contraires, l'or qui monte, le véhément silence, jeté sur ton corps, et l'arbre qui te porte encore, et ce mort qui marche en avant. Vois comme tournent les fuseaux dans les fibres du cœur écarlate, ce grand cœur où le ciel éclate pendant que l'or t'immerge les os. C'est le dur paysage de fond qui se révèle pendant que tu marches. Et l'éternité te dépasse, car tu ne peux passer le pont qui te franchit, et le hasard de l'absurde. Une roue avale. Une roue avale sa route et la recrache dans l'inconnu sur l'enclume des forces. Ce flux, cette nausée, ces lanières, c'est dans ceci que commence le feu. Le feu de langue. Le feu tissé en torsade de langue. Dans le miroitement de la terre qui s'ouvre comme un ventre de gésine. Aux entrailles de miel et de sucre de toute sa blessure obscène. Il bâille, ce ventre mou. Mais le feu bâille. Par-dessus, le feu en langue tordue et ardente qui porte à leur pointe des soupiraux comme de la soif. Ce feu tordu comme un nuage dans l'eau limpide, avec ce côté de la lumière qui trace une règle et dessine la terre de toutes parts, entrouverte et montrant d'arides secrets, des secrets comme des surfaces. La terre et ses nerfs, et ses préhistoriques solitudes, la terre aux géologies primitives, où se découvrent des pans de monde dans une ombre noire, comme du charbon, la terre est mer sur la glace du feu. Voyez le feu dans les draps, dans les trois rayons, avec le couronnement de sa crinière où grouillent des yeux, myriades de myriapodes de deuil. Le centre ardent et convulsé de ce feu est comme la pointe écartelée du tonnerre à la cime du firmament, le centre blanc des convulsions, un absolu d'éclat dans l'échafaudé de la force, la pointe épouvantable de la force qui se brise dans un tatamar de bleu. Les trois rayons font un éventail, dans les branches tombent à pic et convergent vers le même centre. Ce centre est un disque laiteux recouvert d'une spirale d'ellipse. L'ombre de l'ellipse fait un mur sur les zigzags de la haute maçonnerie céleste. Mais au-dessus du ciel est le double cheval, l'évocation du cheval trempé, l'évocation du cheval trempe sa lumière dans la force, sur un fond de mur élimé et pressé jusqu'à la corde de son double poitrail. Et en lui, le premier des deux est beaucoup plus étrange que l'autre. C'est lui qui ramasse l'éclat dans le deuxième, et que l'ombre lourde plus bas encore que l'ombre du mur, la tête et le poitrail du cheval fait une ombre comme si toute l'eau du monde élevait l'orifice d'un puits
L'éventail ouvert domine une pyramide de cimes, un immense concert de sommeil. Une idée de désert plane sur ces sommets au-dessus desquels un astre échevelé flotte horriblement, inexplicablement suspendu comme le bien dans l'homme et le mal dans le commerce d'homme à homme, où la mort dans la vie, force giratoire des astres. Mais derrière cette vision d'absolu, ce système de plantes, d'étoiles, de terrain tranché jusqu'à l'os, derrière cette ardente flocculation de germes, cette géométrie de recherche, ce système giratoire de sommet, derrière ce sac planté dans l'esprit et cet esprit qui dégage ses fibres, découvre ses sidéments, derrière cette main d'homme, enfin, qui imprime son pouce dur et dessine ses tâtonnements derrière ce mélange de manipulation et de cervelle. Et c'est puis, dans tout l'essence de l'âme et ces cavernes, dans la réalité se dresse la ville, aux murailles bardées la ville immensément haute et qui n'a pas trop de tout le ciel pour lui faire un plafond où des plantes poussent en sens inverse et avec une vitesse d'astre jeté. Cette ville de cavernes et de murs qui projette son abîme absolu, des arches pleines et des caves comme des ponts. Cette ville de cavernes et de murs qui projette son abîme absolu, que l'on voudrait dans le creux de ses arches, dans l'arcadure de ses ponts insérés, le creux d'une épaule, démesurément grande, d'une épaule où diverge le sang et placé son corps en repos et sa tête où fourmillent les rêves, sur le rebord de ces corniches géantes, où s'étage le firmament comme un ciel de Bible, et dessus, où courent des nuages blancs, mais les menaces douces de ces nuages, mais les orages, et ce Sinaï dont il laisse percer les flamèches, mais l'ombre portée de la terre, et l'éclairage assourdi et curieux, mais ces tombes en forme de chèvre, enfin de bouc, et le sabbat des constellations. Un cri pour ramasser tout cela, et une langue pour y pendre. Tous ces reflux commencent à moi. Montrez-moi l'insertion de la terre, la charnière de mon esprit, le commencement affreux de mes œuvres. Un immense bloc faux me sépare de mon mensonge, et ce bloc est de la couleur qu'on voudra, le monde y bave comme la mer rocheuse, et moi, le refus de l'amour. Chien, avez-vous fini de rouler vos galets sur mon âme? Tournez la page des gravats. Moi aussi j'espère le gravier céleste et la plage qui n'a pas de bord. Il faut que ce feu commence à moi. Ce feu et ses longues, et ses langues, et ses murs, et ses cavernes. Les cavernes de ma gestation, que les blocs de glace reviennent s'échouer entre mes dents. J'ai le crâne épais, mes larmes lisses, un cœur de matière échouée. J'ai l'absence de météores, absence de soufflet enflammé. Je cherche dans mon gosier des noms, oui, des noms. Et comme le cil vibratile des choses, l'odeur du néant, un relent d'absurde, le fumier de l'amour entière. L'humour léger, ravifié, moi aussi, je n'attends que le vent, je n'attends que le vent.
qui s'appelle amour, misère. Il ne pourra guère m'échouer que sur une plage d'ossements. Je voudrais réécrire la force nue, le miroir des constellations en feu. Je voudrais ce retrait dans tes yeux de jaspe, dans le cristal froid des illuminations de jadis sur la grève. Je voudrais me retirer, toucher l'éclat, le faible éclat de la lueur qui est dans la profondeur des lointains. Je voudrais battre en toi l'espace, recueillir le temps à tes lèvres de frissons. Je voudrais rouler mon âme à l'envers céleste de ces bords mouvants. Je voudrais cette démesure dans les creuses et les dévalements sous les ponts. Je voudrais boire à ta lumière, à ce puits, à ce froid, à ton étoile. Je voudrais ce reflux de pierres cassées jetées dans un feu d'ortie, de la brûlante forge de tes pensées. Je voudrais ce feu des jours battus à l'enclume des forces nues de la lumière primale, cherchant le lieu central du foyer. Je voudrais des mots froids à dents de chien portant l'écume, recueillant au creuset la rose noire dans la pâleur, lorsque la fenêtre perd ses reflets derrière la lampe qui te relie à l'ombilic. Nuit.